Wangalizi watukufu wa Facebook FM, na zimbawa za matangazo mbali na mbali, ikao wanyu djifungamisa mbawa zanyu za matangazo ha uridunga ana kwa ana, leo ngeri harumwa i aéroport ya Mwali, ha udja udjua zihali na zihazi inamna aéroport ya Mwali idao na ufanya zihazi zao na mahutadjio yao, hama uhusu ya zihazi za maendeleo ya i aéroport. Bila ulatsa wakati, tsonda na udunga i présentation ya ima agent wa i Lauli ya rabuzi wa Komori, kula pvanu walio, ra hundani, ra pvondze. Ya uwambia ukaya, ya uwabushiri yao mwa mwema na swiha ndjema, insha Allahu Taala. Harumwa li suala la handa laho, wasi ngeri pvanu, mwaya tesi ya Mwali, hazi juhudi handani za i mhuu wa i daula, djuwa ukaya, no mazirika yanu yaka, zi aéroport zika, uka aéroport ya Bandar Salama, uka aéroport ya Wani, ngwe aéroport ya Hahaya. Mais jusqu'en 2018, le décret yalawa na usinyewa, ya ukamba ibidi mazirika yanu yatsanganiswe pvumoja, ha ufanya une société d'État comme les sociétés d'État nationales zabaki. Haizo rangu pvapvo évolution yo ihalisa, be ngomdjuwa amba, harumwa ufanya société d'État au utsanganisa, leo yo tsi ndrongo ya ukamba ya asubuhi hata djioni, ikamba izo ndrongo zafanywa za kentsi be, moni pvapvo pvona processus, procédure ndile ikao amba izo djo udungwa hata wakati ikao amba zindrongo zibashao hapvapvo, na urekebisha kakula wakati izo ikao wandru wakawafikiri, ikamba zinu labda lezidjo kazika ndjema, au zinde zindjema, wandru waone de temps en temps. Mais ha bahati mbi, ridja baanda mwaha i décret yalawa, zindrongo zangia ndziani, wandru wadjangia hamwa i crise sanitaire inu. Donc zindrongo pia zibloqueha, wandru ngwa kapvusi mndru kasi mdjeni, na i blocage ya uswana na i crise sanitaire irema au niveau ya i dunia pia. Naam. Rabu umtsanganyiho wa i ADC harumwa izi aéroport za Komori, upvo mbadiliho wa hazi na faida na maendeleo, maendeleo ya hazi harumwa i aéroport ya Mwali. Pvanu, kabla ya ukamba rivumbue faida, ndo ungalia rabuzi wakati uwo uona en 2019, wandru wadjangia hamwa i crise. Yaani, pvapvo ngapvo ndrongo nyengi ikao amba wizo zi freineha, zi bloqueha, wandru kasi djo. Mais Mbose upara upashi amba pvi kabla raha i aéroport zinu kaza tsanganiswa, utsona i différence, amba ngapvo mashini zilio pvapvo, ngapvo ndrongo za swana za nyumeni zilio harumwa i aéroport, zatrilwa ya tour de contrôle, djumwa nyumbani ngeromba Mungu, d'ici 2022 ritsamie. Donc quand même ngapvo wana ndrongo wafanyiha, malgré i crise ngeri amini amba neka tsende crise inu kayaka djoka ufanyisha ndrongo nyendji zaidi. Donc mtsanganyiho wa izi aéroport zinu hatru wasi kausi muyi. Kausi muyi ha ndrongo nyengi, wandru wa hazi, ka wasi wengi ni mwatru rilio pvanu rika Ngazidja rikofanya hazi rika ma condamnés, amba lazimu rifanye hazi maisha ni hatru pia Ngazidja, leo tsi yanu ngeridjuwa udja ta, udja ngerifanyao hazi harumwa aéroport yatru ya Mwali, baanda rarumishiha maha mengi harumwa aéroport ya Ngazidja, wasi rikopvendza ridje be kapvwaka namna ya udja, tsi yanu leo ridja harumwa aéroport yatru ridja ngeri contribuer harumwa i développement ya i aéroport yatru, ridjuwao tsena mango wanyatru wengi watsahuwa walishe zihazi wadjabakidza Mwali, mana kako na aula mu uvisa maesha yao, uvisa maesha yao pia Ngazidja, donc wao wahibu wa sacrifier ihazi wa, donc leo mtsanganyiho utsanganyiha wasi ngeri Riungu mhono ifikira ya mhuu wa idaula ino ya utsanganisa i aéroport ike moja, ina iyo nge ina faida, ngeromba Mungu idje na faida zaidi raha na pvanu ka Mungu apvendze. Mungu apvendze. Mungu salamu mbaba. Assalamu alaikum. Mungu radja hunu. Mtsanganyi hunu uripvingia faida. Ndo kama ngomdjuwa amba aéroport ya haha ya Moroni yo aéroport nkuu. Wandru wakao hu wapvingi expérience yao hunu, na zindrongo za mana wandru waka madhwamana hu, leo tsi yanu wadjipara amba DG watru walio na apvasa yanu, ari affecter dje hunu, dje ripvingi expertise yatru, dje ripare na wananya watru waka hunu, ripare na expérience yatru, dje ritsanganyihe humoja, ribasauwe i société d'État, i société yatru hunu Mwali. Donc, pvapvo, ngomdjuwa amba harimwa wandru wa rakao hu, famille zatru nyengi zika hunu, zika zifanya rupture, jahili mba wapare sabaha wadje. Donc, mtsanganyi hunu ndo banda eze expérience izo na expertise dje ritsanganyihe pvanu, utsanganisa na famille, ukamba zo kazaka, ndezino zarongolwa pvanu tsena zo mba leo i statut ino pviyadja ino. Ibua possibilité nyingi za maesha, za misahara, zo pia ukamba zo ambilwa zo. Zo, ndezi hangu nkotsa nigeze pvapvo. Naam, harumwa imaha ya mwiso yanu, ngezishaishiwao, yauka wandru wa hazi, wavungudziwa imizahara, wapvelehwa chômage technique, huno, shatsongesa indrini, harumwa i aéroport ya Bandar Salam. Assalamu alaikum. Par rapport na suala wanuzisa bwana journaliste, ngombe wamulishe marahaba. Na ukamba idjabu ndjo litwa like mufidu na wanipulikiyao. Wandru wa hazi wa ADC en général, tsirongowa Mwali. Kweli zo warongowa pvuka au ngopvo, mizahara neno vungudzwa, be lazimu rudjuzise sababu ndrini. Haina namna ze interventions zafanywa nyindji pvanu ka, wakati ratsangasa aéroport ya Mwali na Ngazidja na Ndzuwani pvumoja, en 2019, fin ya 2019, undjia 2020, renshi crise sanitaire yarema idunia kamili. Pvapvo, wasi wenshi harumwa redevance ya passager na taxe za passager, ikao harumwa idunia ni mondiale. Pvapvo, baanda ikamba ngerenshi harumwa taxe, litsongeza mashirika yatru ya enshi. Passager, karisi wa djendi ridjuwa amba avion kasiko déplacer, zanda ntsi na ntsi waka kungiliana. Pvapvo effectivement, shitsongezao rienshi ndi passager déplacé. Wala ukasi déplacé, pvapvo hata mwana mtiti lazima wadjuwe amba kapvusi passager déplacé ukasi pesa ngiyao. Be malgré ya zindrongo zo, rienshi udziro uwo, be i statut yatru na mwisho watru, rielewa amba ilazimu rifanye mbadiliho wa finance ne rienshi. Directeur aono, madhwamana finance aono, namna ridjo fanya rienshi na wano, na wandru wa hazi, hayi taabu ino ne risilishe hazi. Rika obligé, wala wano wasitolea hazi namba ripvelehe fanya licenciement au fanya proposition ya pourcentage ya salaire, pvala wandru wavunguze salaire. En attendant, naka situation iregea, wandru wengi hazini, par rapport na uwade. Uka obligé, système imete wandru en chômage. Pvapvo, question mbili, chômage na salaire vunguzi hazo zifanyisha à partir ya uwade uno uno. Izo kazazi ya mazifanyishe namna iyo, ngwadjo longowa amba, basi wanyu, sababu ngeri koza avion ngezingao, ngezindao Mwali na Ndzuwani na Ngazidja, be wasi, riko travail na avion international tsena, baanda ratsanganisa be ngo avion zilao Kenya, zilao Bushini, zilao Dubai, zilao pvanu. Kula suku, riko djo renga avion za para ntsano au sita aéroport ya Hahaya. Wakati karapara ta avion moja. Ta, ngo ntsika zabu hata basi eno karakasi na avion zidjao. Mauri, majirani yatru Bushini. Kapvasa avion idjao Komori, yalao Bushini direct. Paka dérogation ma ngo muhima, ni avion idjao. Pvapvo i situation yo, Itsongeza cloué au sol jusqu'à maintenant. Hunu wasi karina ndrongoo zangina. Na katsi redevance. Isho nde shitsongesao shirika lienshi. Be ha umwafikiano uwo marina mna coordinateur arongoa, ino palliation ya ukamba leo, montsi buka exigence ya ukamba wandru wasike wengi hazini, mbili, nde iyo, ehe, wao wakao, twenshi djedje na kapvatsi recette zini yao. Donc, dja, narifungudze, ikamba, au lieu ya uka tu, mndru anabaki dahoni au ri bloqué mhala sizi hazi. Donc, hayi fikira iyo, idja nge pvapvo. Donc, na iyo, alhamdulillah, jusqu'à maintenant, même mwaha hindru mtiti, be ngo mparo. Ngo mparo. Donc, izo nde koza tu. Haongeza mbapvi za wananyangu wazi wenesa pvapvo coordinateur na chef wa exploitation. Wama hangu nkutsaha niwenese mba, monsieur le journaliste, ezo wenesa mba harumwa mahamisi yanu ngezishanshiwao wakati mwengi mba, wandru wa hazi wa aéroport ngwasikishihao na hii ngwa kawasili wakati ngwakao na mariere, wakati wale wapveleha chômage, wale waregea, wale, donc, nde izo i dunia pia nge traverse crise iyo, ino tsi crise ikao mange Komori tu, ino crise ikao i traverse i dunia pia, ika nge ridjirape leo, ripvitsi mbose harumwa 6 mois amba i, kati ya crise ino nge i recouvre au moins ya i 50% ya i chiffre d'affaires yatru. Donc, wapvo mwelewe kabisa nungu ya yangina utsaha uyeledza wapvo tsena, bo wasi ngeri na investissement, risifanyao aéroport ho pvanu ikamba, kula suku, waka zindrongo pia izo urgent, kapvatsi hindru shitsashilwa amba shikemba kashisifanya hazi, shile sha imenyi ha lazimu shifanyiwe haraka, mana eka kashafanywa avion kaina utsodjua isidje, mana mapassager watsodjua, donc kula ndrongo zo urgent aéroport. Donc, wao ngeri na ndrongo nyengi, risifanyao aéroport, makamion lazimu yande, ma imetera, mwenje lazimu ke permanent, izo pia, wandru mbio wazimanke harumwa i aéroport. Wakati uke ushashi wa utekeleza izi wajibu za iwandru wa hazi, bwana madhwamana, alhamdulillah, ngwandao mbio wazitekeleze. Rielewe tsena amba ino kaisi nde salaire tu be madhwamana walio aéroport, au rilio aéroport, harumwa zi 2 ans zino risa touché nde secteur ya transport. Pvanu udzirono kausi nde aéroport tu, be ni kamde na poro ho mdzopara ngo pvapvo. Be poro mana kausi udziro ha nguvu mauri nde awike ngo udziro rahana wasi tsena, mana poro wao zo zitima zivinga conteneur na ndini zitima conteneur ngezidjao. Be hunu wanadamu à 99% ya wanadamu wapashia avion la à l'extérieur. Donc leo neka za avion zishashia ngopvo ntsi zabaya. Bushini yo mengoni mwa zintsi udongo upashia wandru, udongo dja wandru wengi, pvulaona wandru wengi unda. Donc Bushini abaya zi frontières zahe. Donc yo combien de millions risiperdeo harumwa indrini ya Bushini tu. Donc, pvanu leo neka ngo problème wandru na wasubiriane. Be ino tsi upvendza ya i madhwamana alio, wala tsi upvendza yatru be, nde i situation idjiprésente o, nde isongeza hata wandru wasidi harumwa daraja mauri nde ino. Na wasi baanda ya aéroport zadja zabulwa, hazi zahandisa, udjuzi rono Air Austral adja, baanda Ethiopia adja, Air Tanzania adja, udjuzi Air Austral adja, ngerombao Mungu na uwasalia wadje, neka izi mwaye ngezidano ongedzeha, wasi ndambio na uhira wandru walio mwendze, wahiregea. Yo nde namna rilio. Inde taipara Mwali hunu rikana, wakati ya i crise swafi rikana wandru 10 ndo waka retenir wa hazini. Plus ya i 80% personnel ika mwendze, ika chômage technique. Apvasa no rihiri wandru wao, kula wakati ngerihirao. Plus ndo ningengedzehao, plus ngerihirao wandru hazi. Hata apvasa wandru wabaki mwendze, wao ngwashashi rahana watsanu. Donc, ngirombao Mungu dans la hire, harumwa na siku shashi pvanu, rwahire wareprendre za hazi zao. Wandru zahingedze wandru wande mbio warétablisse na zi ndrini zao pia. Donc, à peu près izo ndizo nkosa nizieleze harumwa i situation ino, monsieur le journaliste. Omi nkotsa ningeze mbapvi mwa upande wa be mwa domaine. Ngenda toujours na uda dans le sens ya ukamba toujours il faut que problème za shi ndo hazi namna iyo mba mizahara yake mbapvi na retard au mizahara ya pvungudzo mana, wasi wao ndo wakamba wao kakila zo wazitiya ndziani zo fondwa zi respecte, ya mana zo, zina aéroport, kaina ndrongoo za misafara ya shihawani, kaina mba aéroport nge ntiti, au aéroport nge libavu, au aéroport nge tiya mapesa, non, non, non. Ino aéroport uvira wanadamu ifua ngo mezi norme ikamba zo strict minimum mba ikamba zo lazimishwa ike pio ndo ake nazo, quelle que soit capacité aéroport yao. Donc, zi norme kamwe za shuwa ezi sanitaire zadja, zitsashulwao aéroport ya Hahaya, malgré mba ile aéroport international, zi norme sanitaire zo zitsashulwao hunu aéroport ya Mwali. Donc, hunu, na zi malgré zi recettes zatru mba zo charge par rapport nao. Donc, zo pia hauonesa mba zizo juhudi ikamba i direction générale kayalala, kaya ndini, ngitsashilo pia ze équilibre, mana question ki équilibre ya balance ke sawa sawa. Namna ndro hazi, namna exigence fulani, il faut nipare ndzia ukamba nishinde ni satisfaire ze exigence, au moins ni satisfaire na wanadamu, mana ndro hazi rifanywa pvamwasi wanadamu tsarienshi. Donc, karina udjo keri djipara mwa situation, mba wasalia, wamna mamnedza ni msili wita hata, hata, wasalia wadja kentsi wali, non, non, non. DG wa, ndele namna zarongolwa pvapvo, ahiri pia madhwamana yahe, wandru wadja zungu, balancer pvapvo, tawano, ile namna ino, rendao, be situation ngendao na urengia la normale, petit à petit, yano, bo djana, reono kamwe décret yatolwa président, zinu, wano, tsiano, pvanu, hamuda, pvanu, kamwe, hamwa, yangu bo djana hata wasili 4000, i personnel hunu mahazini ngitsashilo ike le strict minimum. Donc c'est des choses qui arrivent, c'est des choses imprévisibles. Zo kama waonesa mba zizo, zino ndrongoo za norme, yani, bana 2 janvier d'ailleurs, bana 2 janvier, ngi espérer o situation irenge à la normale, ndrongoo zibulwe wa ngi espérer mba situation sanitaire à moins niveau régional, izo si se regelea, zibulwe zirenge, mbole mbole, regea salama, inshallah. Vavo, en tant que chef de service ya exploitation, wasi yangu kotsa nto, mwe wa Komori wa rudunga one. Harumwa zitaabu zino ikao pia razi évoquer pvanu. Pvo djana, na tsongorenga ndeza pvo djana. Pvo djana pvula wa décret. Uziyao zihazi harumwa majumba ya sirikali. Wami asubuhi pvanu tsilawa wenda SMPCF, tsentsi pvala pvure makondo. Na zinyumba za administration zilio pia zibaki. Est-ce que wasi aéroport ngorono ngeri malahoni? D'autant plus wasi, wo paramba wakati wanyatu walio harumwa fête wavumua, wasi nde wakati yabidi ritiye bari, ridje hazi nidje. Izo pia zo dépense. Pvanu malgré tout, harumwa izo ramwambiani ya ukazisa, zi recettes, zipvunguha. Na ika kapvatsi mndru alio mdjinga. Kasielewa, rangu crise ino ingi. Be zi dépenses wizo, zo zi double, voire même triple. Mana wakati wade wadja, malgré amba kapvatsi passager lawao, la utia recette. Mais direction wadjipara mwa obligation ya udunga, ha udunga i procédure ya unono rabuzi na procédure aérien, butsashua machine, marde namna technicien. Zidja ndo rangu waye kauda mweledzana. Ihentsiwe. Kula yo adjo kange pviro ra pvira walawe rangi yao, be ikamba atundwe harumwa imashini yo. Imashini izo zitsashiwa harumwa za aéroport izo ndraru. Za installé. Izo dépenses. Na dépenses za pvapvo, na pvapvo ndziro rahana izo. Ikao amba izo tsi mpaka djerikentsi pvanu, ndrongo ufanya détail, be ndo ukatoa amba nge shukuru yao, zijuhudi za imhuu wa idaula, pamoja na direction générale yatru, Monsieur Yasser Ali Assoumani, ikao amba ndo wasitia ndziani, na isoutien ikao amba rawa mbali, rawa karibu, asaidiao hata mpaka riwasili pvanu, ike amba malgré tout, wandru djuwa freiner pia harumwa zi domaine, mais za aéroport, alhamdulillah, na heka tsu ukamba zindrongo zigaba au niveau ya idunia, be yo kaiparahanwa ya ukamba Komori, avion, kaisudjuwa wenda, mana kapvatsi garantie ya mesure sanitaire, au kapvatsi garantie au niveau ya mesure, secteur ya sécurité aérienne, welewa, mana directeur na mhuu wa idaula kawalala, hau kamba zindzia za ungia na ulawa wakati possibilité, wakati zintsila zidjo kange zuruhusu au niveau ya unono, ikamba wasi karisi parana mba ribloqué ya huno, mana. Donc, haizo, harumwa ye processus inu iliyo, narike wandru wa uka risaidie zindjema, yo ndo wangu wa uka ya ijimla pia. Wasali. Naam, suala la mwiso langu, rabu yezi ya Ikililu Dhwanini, i président ka harumwa ishiri, afanya ibadala yahe na Azali Assoumani, i président aliyo apvasa. Rono aérogare, harumwa ye aéroport ya Bandar Salama, izi ya hazi harumwa umuda uno rada na uyenshi harumwa yezi iliyo apvasa, rukotsaha murionese upvenufu harumwa uhusu suala linu. Haizo, hali dzina la chef de service wa exploitation au niveau ya i aéroport ya Bandar Salam. Wandru ikao nde rilio pvanu, donc nno suala la daula, ikao ambalo karina udjua djeri likate shawiri pvanu. Ndo uka ndo uonesa ya uka wasi ngerina ndza nguvu. Ngerina ndza, mana wapvo wakati yo aéroport yatru idjo basauha, idjo buhazi, idjo facilité hana nyengi, beli suala ulolo, tsishindo hupva djawabu, lidjo djibia wa Komori, lidjo djibia wa journaliste, au lidjo kana faida na wasi pvanu, rahana walio djumwasi, inshallah taala. Ongeza mwananyatru Shahardine, pvanu suala nwaludzisa journaliste lo suala djema, be labda kwaludzisa pvahanu pvwa lazimu, mana pvanu i nouvelle aérogare inu miongoni mwa zi grand investissement zikofanyiwa ntsi dju. Donc, wala inu ADC tsi nda kuifanya, be inu i gouvernement central mbose nde wakofanya, karisi djua shaizia indrini au makati kofanywa djedje, au donc, lisuala lidépasse mbapvi i niveau yatru. Ndo uka tomba wasi ngerina ndza na i nouvelle aérogare yo, ridjo pvendza i, na pvo ngeri profiter ripvelehe message, mba ridjo pvendza i nouvelle aérogare yatru ifanyiwe, iyo nde djo pva picha i aéroport yatru ya Bandar Salama na ishisiwa sha Mwali, mana wakati mwengi mdjeni ahingia ntsi dju, ahidja aono i aérogare kambali waiyelewa, pia nazo zabaki zadunga ma inu ntsi namna kadha, inu ntsi namna kadha, inu donc, wapvo ngeri latsao dji harumwa i madhwamana wa daula mba wasi neridjo pvendza aéroport inu ifikiriwe, ike miongoni mwa zi projet phare sirikali wazifikiri mba lazima waitrie ndziani ifanyiwe, be ngena faida na wasi, na ishisiwa, na intsi kamili. Donc, monsieur le journaliste, wapvo utsoriswamihi, nyankarashinda dara hupva djawabu lio clair na indrini inu, na li suala laho linu, be kalisi harumwa i niveau yatru wasi karishindo ulidjibu, sha tsongeza indrini kaisifanywa, sha tsongeza indrini ikofanywa, karishindo ulidjibu, nirishia. Wassalamu alaikum. Hadi wasia ine. Wasia. Ndo fupi mbali. Wasia, ndo wasia. Naam, haumaliza mpango watru, ikao rakaradja harumwa i rilio moja, harumwa ye masuala yatru, djo pvendza mbenulie wa Komori ikao ndo warangalia wapvasa na wadjo waridunge après. Rayi ndrini au wasiya ndrini mwapvao uhusu ya umonano watru wa leo? No, umonano ridjibiwa halisi, ridjibiwa halisi na umonano, nasi ridjo pvendza zindrongo zinu ike zidumu, kula wakati djo kamba wandru wafikiri, au wandru waono idi, wandru wasualiane mbapvi, wandru wadjuwe izashelewa. Donc, yo fikira ndjema halisi, non seulement ndo utowa encore une fois, ya ukamba société zimenyeha wala tsi nde Komori tu, yaani société civile, yaani ndo mujtamaa Mwenye hamana, leo nguparo amba, leo olio yauka, wawe leo udja, udjo utsahe yankiba ya intsi namna ya évoluer. Be ngopvo ikao amba wo ngwa profiter warenge tu média zinu, mndru aono tu amba tsadjibiwa na fulani, mpvuwa ishitswa hule ukata shangina, umrenge, umfanya ndrongo, ikao amba izo ngezilawa en dehors mwa ezi mila zatru za shikomori. Donc, ndjo towa tu waswiya ya ukamba ishombo sha mawasiliano shinu, leo, naringalie rifundane zindjema na uziya izimbi au niveau ya kakula domaine ya maesha harumwa entsi yatru, na usaidia wao walio na zifikira ndjema, rihime riwasaidie, washinde wabasauhe, intsi ibasauhe, hata mpaka rikena maesha bora harumwa entsi ya Komori jimla, inshallah taala. Wasalim, tampaka. Bon. Wami wasi ndjo towa, wami en tant que mdru wa hazi wa société d'État. Ukamba société d'État za leo, hazi haki za mdru wa hazi, za hazi haki za hazi ya lishirika. Uka ndjongwa tumba ni ya moja udja, yani, yo djisa ndo walio harumwa société, walunguka umoja, waiconcertiana, ndo upara faida ya lidaho, na lidaho lende mbeli. Wawa mara mwiso ndo zo ndo mumboshilya marahaba directeur général watru, bwana Naseri Ali Assoumani. Mwenyezi. Na hazi juhudi zahe, Mwenyezi Mungu ambe kibala, Mwenyezi Mungu ambe imani na rehema nyengi na mariziki mengi, ashinde awane na uwade uno, tashinde riwasili pvanu wa lazimu, ta shirika lino liheye dju djaye la handisa ya dju ya ngusu kwarenga pvamana zinu. Ngirono zi juhudi zahe, alhamdulillahi rabbil alamin. Marahaba mendji, haipvo ikao mkubali udunga masuala yatru leo harumwa i aéroport ya Bandar Salama. Wangalizi watukufu, ikao rika umoja hauendelea i matangazo yatru. Djamaa pia salamu, risonda na uonana harumwa événement zangina zidjao, insha.